Кеңеске құлақ аспайтын адамдарға көмектесу мүмкін емес. Қолғап киген мысық тышқан ұстай алмайды. Қызметкерлерді қадағаламау дегеніміз оларға әмиянның аузын ашық қалдыру деген сөз. Шаруақорлықпен қарау екі қолға қарағанда көп бітіреді. Ақтала білудің шебері басқа нәрсеге шорқақ болады. Көру жеңіл, болжау қиын. Күнделікті ізгіліктің 13 принципі. Ұстамдылық, көп сөйлемеу, тәртіп, батылдық, әрекетшілдік, ашықтық, әділдік, құнттылық, сабырлық, тазалық, байсалдылық, пәктік, қарапайымдылық. Егер сен өзіңе әр қашан жағынғанды қаласаң, онда өзіңе өзің жағымпаздан. Таң сәрінің аузында алтын бар. Шаршау ең жұмсақ жастық. Жалқаулық кезгелген істі қиындатады. Егер қыздың кемшіліктерін білгіңіз келсе, оны құрбыларының алдында мақтаңыз. Кішкентай жау болмайды. Ғұмырыңды ұзартқың келсе, тамақты тарташ. Өр көкіректер өзгелердің тәкаппарлығын жек көреді. Үздік ұстаз ғибратты үлгі. Еңбек бақыттың атасы. Еріншектік барлық жұмысты қиындатады. Көп адамдар 25 жасында өліп қалады, бірақ оларды 75 жасында жерлейді. Сені өзіңді өзің алдағаныңдай кім жиі алдайды? Уақыт ақша.